Uyu munsi twari mu birori byo guhimbaza isabukuru y'amavuko y'imyaka 32 umugambwe ubayeho, umugambwe wabayeho ubugira gatatu mu gihugu c'u Burundi inyuma y'umugambwe w'Abadasigana Uprona hamwe n'umugambwe Frodebu. Nk'uko mwabibonye rero, nk'uko kandi munavyumva, murumva ko akanyamuneza ari kenshi ngaha aya. Yego. Nk'uko mubibona, murabona yuko ubu uye hari agacu k'ihumure ku migambwe, aho mubona imigambwe yasubiye ku rubuga rwa politike gukora. Natwe rero twavuga yuko twizeye guhora ku mirimo canke guhora ku rubuga tudahengeshanya. Umugambwe RADES novuga ko witeguriye neza cane amatora. Akarorero ka mbere nuko mwabonye dufise abanywanyi batwiteguriye mu guhimbaza iki gikorwa c'isabukuru ryacu. Ubugira kandi nuko mwumvise akamo ka RADES ihimiriza abantu kuja kwiyandikisha kugira bazoshobore gutora. Ico rero ni ikimenyetso c'uko umugambwe RADES witeguriye ku mpande zose kuja mu matora ya 2025. Gushika kuri ino saha sinobabwira ngo tuzogira coalition canke ntituzoyigira. Murabizi, iyo hageze amatora bamwe bose baragira ico nokwita support system, aho biyunga nabo babona bafise inguvu. Gushika uno munsi rero murabona ntituragera aho tuja muri campagne électorale ngo tumenye ngo tuzokwiyariya n'aba canke ngo tuzoguma twenyene. Ni mube muratubangira gato, inyishu muzoyimenya. Gushika ubu twebwe umugambwe RADES ni umugambwe utari muri guverinoma nk'uko mubizi, ariko twebwe novuga ko turi muri opposition constructive, novuga opposition ihanura guverinoma, apana opposition igwanya guverinoma. Turi muri opposition ifasha canke ihanura guverinoma kugira dutsimbataze intwaro ishira imbere amahoro n'iterambere ry'igihugu. Kuri ico kibazo c'itunganywa rya CENI mu vy'umugambwe, sinzi ko novuga ngo turashima canke turakenguruka, ariko gushika ino saha umugambwe RADES ntunegura umugwi ujejwe gutunganya amatora, kuko gushika uno munsi, bivanye n'aho turiko turi n'ukuntu natwe turiko turitunganya, bivanye n'uko iwacu tubona dukora ibikorwa vyacu, twovuga ko dukenguruka ibikorwa c'umugwi CENI, murantunga, naho agahaze katobura. Ku ruhande rwa RADES, ni kimwe natangura mvuga, hari igihe mutatubonye ku rubuga rwa politiki, ariko ubu muratubona. Nico gituma rero novuga ngo ivyahora bigenda nabi arivyo vyatubuza kuboneka vyoba vyahavuye canke vyarahavuye, nico gituma mutubona uno munsi. Mbere novuga kubidoga, nobibutsa yuko boreka kwidoga ahubwo bakaja ku rubuga, kuko ugiye kuja muri ivyo vyo kwidoga ukabuza abantu kwiyandikisha, wumvise ko ari wowe uba ubujije processus ya demokarasi mu gihugu. Rero twebwe ku mugambwe RADES tuvuga duti: abanyagihugu nimuze tuje gutora, ivy'imyidogo tubivugire mu kazu.